Жьы, жьы, жьы. Жьа, жьэ, жьы, жьи, ажь, эжь, ыжь, ижь, ожь, ужь, ежь. Жьыщэ, жьыӏо, жьау, жьыбгъэ, жьыгъэбыб, жьыгъэбыу, жьызэпеу, мажьэ, чыжьэ, пчэдыжь, пчэдыжьышх, ежьэ, плъыжьы, гъожьы, бжьэ, бжьэмат, бжьахъо, бжьыны, хьамплъыжь, тыжьын, ныбжь, ныбжьи, ныбжьыкӏ, ныбжьыкъу, ежь. Сэ илъэсих сыныбжь. О илъэсих уныбжь. Ащ илъэсих ыныбжь. Тэ илъэсих тыныбжь. Ахэм илъэсих аныбжь. Тхьапша уныбжьыр? Сэ илъэс щэкӏ сыныбжь. О тхьапша уныбжьыр? Сэ илъэс щэкӏырэ хырэ сыныбжь. Пчэдыжь. Сэ пчэдыжьым жьэу сыкъэущы. Сыхьатыр хым сыкъэтэджы, зысэтхьакӏы. Пчэдыжьрэ къэскӏухьанэу сикӏас. Сыхьатыр блым ежьагъэу псыхъом сэкӏо. Жьы къабзэ къэсэщэ. Къэгъэгъэ дахэхэр къэсэшыпых. Сыхьатыр бгъум ыныкъом сэшхэ, еджакӏо сэкӏо. Сыхьатыр щым унэм сыкъэкӏожьы. Жьыгъэбыб. Кӏалэхэр мэзым пэмычыжьэу губгъом щэджэгух. Жьыут жьыгъэбыб къыхьыгъ. Жьыгъэбыбыр чыжьэу кӏалэхэм дагъэкӏоягъ. Хьэ нэй-псый. Хьэр лъэмыджым тетэу псым зэпырыкӏыщтыгъэ. Ащ ыжэ лы такъыр дэлъыгъ. Псым хьэ горэ нахь лы такъыр ин ыӏыгъэу хилъэгъуагъ. Ежь лэу ыӏыгъым пымылъэу, адрэ хьэм ил къытырихынэу псым хэпкӏагъ. Псым хилъэгъуагъэр иныбджэгъути, кӏодыжьыгъэ. Ежь ил такъыри псым ыхьыгъ. Хьэм зи имыӏэу къэнагъ. Бысымгуащэм пчэдыжьышхэр ыгъэхьазырыгъ. Тыжьын ӏэлъын сянэ къыситыщт. Дарихъан бжьыныр хатэм къыдихыгъ. Бжьахъом ибжьэхэр бжьэматэм дэсых. Жьыбгъэр къилъыгъ. Ощхышхо къыригъэжьагъ. Ар боу жьыгъэбыу. Сабыир жьызэпеом хэмыгъэс. Къалэм тежьэнкӏэ джыри жьыщэ. Сшыпхъу джэнэ плъыжь иӏ, сэ кӏэпхын гъожь сиӏ. Куандэм хьамплъыжь хэлъэдэжьыгъ. Ащ янэ ныбжьыкӏ, илъэс щэкӏ ыныбжь. Сэ ныбжьи ар слъэгъугъэп. Пчэдыжь хьакӏэр щэтэшх. Къэрабгъэр иныбжьыкъу щэщынэжьы.